Wanita ini punya trik baru untuk mengatasi dengkuran suaminya yang selalu mengganggu tiap tidur. Memakaikan stiker penutup mulut dengan harapan suaminya akan bernafas lewat hidung. Ternyata meskipun sudah tertidur, suaminya tetap bernafas lewat mulut dan stiker itu malah melar, membentuk gelembung yang perlahan membesar. Solusi sederhana yang diharapkan bisa menghentikan dengkuran malah menciptakan momen lucu. Walaupun rencana awalnya gagal, setidaknya mereka mendapatkan tawa kecil di malam hari. Terima kasih sudah menonton. Jika kalian suka video ini, jangan lupa untuk klik like dan subscribe.